Sé pa trist Retard, sa. Ah, li di le kartié Titan, le por. Mé non, li lé né Sin-Pièr. Li lé né le 22 janvié 1956. Li la fé in taf militèr. M kom masalé, sak la parol i rakont. In zour, in kamarad la demann amoin, kosa i lé lo pli zoli mo kréol pou ou ? La répons moin la donn ali, moin la di ali, masalé. Apré sa, li la demann amoin, kosa i lé lo pli gayar lèt lalfabé pou ou ? La répons moin la donn ali, lèt M. M, M, M. M kom maloya, M kom montagn, M kom marmit, M kom margoz, M kom matant, M kom manz, manz sosis frit dan vant koshon, mé panga ou ariv in patat. P kom péi. Sak la parol i rakont. In zour, in kamarad la demann amoin, kosa i lé lo pli zoli mo kréol pou ou ? La répons moin la donn ali, moin la di ali, péi. Apré sa, li la ardemann amoin, kosa i lé lo pli gayar lèt lalfabé pou ou ? La répons moin la donn ali, moin la di ali, lèt P. P, P, P. P kom piman, P kom pétrèl, P kom pépé, P kom papay, P kom pilon, P kom pèz, pèz si la ké pou oir si la tèt i bouz. Mé panga ou gingn lo kou. Sak la parol i rakont. In zour, in kamarad la demann amoin, kosa i lé lo pli zoli mo kréol pou ou ? La répons moin la donn ali, moin la di ali, flèr. Apré sa, li la ardemann amoin, kosa i lé lo pli gayar lèt lalfabé pou ou ? La répons moin la donn ali, lèt F. F, F, F. F kom filao, F kom flanboyan, F kom fonkèr, F kom fransé, F kom fig, F kom fé. Fé la bou avan la pli. Mé pran gard ou sali aou.